wawa zabwino inde maswera bwanji ine ndaswera bwino ndine Nesta the black teacher. Ndafusidwa kuti kodi tudikiratu ma updates yawe ija tokonda ma updates ankhondo I know kuti ndi nkhondo yomwe anthu takhala tikuyitsadira pa masiku pafupifupi 12 days so pano yafanana ndi nkhondo ya chaka chatha ija Israel 12 day war ndi Iran pano pazafanana ndinapanga updates mamawa news updates and kufika panopa palibepo zambiri zosiyana ndi zimene tinapanga post mamawa zija ndifa yake sindinapangeso news updates ina. I'm just watching the news komano ndaona kuti anthu akupanga post zina ndi zina imangofuna ndinene kuti Israel ikumenya nkhondo mbali ziwiri, ikumenya nkhondo ku Terani, ikumapita kukaponya mabomba ku Terani, koma ikupanga kwambiri ino ikulimbana kwambiri ndi ku Lebanon, ndipo dzulo yaphulitsa kwambiri ku Lebanon komanso yaphulitsa ku Beirut. Beirut ili ngati capital city ya Lebanon. Ku Beirut kumeneku kuli coastline, kuli nyanja ndithu, ndipo Israel yakaphulitsa ku nyanja ku coast kwa Beirut dzulo. Ndiye mwina muona ma video kapena ma pictures Israel itaphulitsa ku nyanja kufupi ndi nyanja ku coast. Imeneyo si Iran yayi, imeneyo ndi kumeneko ndi ku Lebanon, ku Beirut. Another thing I want to point out is that Israel yayambanso kupanga intensify ma bombings ku Tehran, ndipo according to ma officials aku Iran akunena kuti Israel yayamba kupanga bomu zipatala moti dzulo yapanga nditu bomu zipatala zingapo komanso ma civilian targets sanapange target ma military installations yayi koma ma civilian targets sobano, which is very bad. Nthawi zonse nkhondo ngati zimenezi amavutika kwambiri ndi innocent people ndiye mupite kuzipatala kuti kuli anthu odakudwala ndi kale they are seeking for help kuzipatala and then you bomb zipatala. That's the worst you can think of or you can imagine so it's bad. Nkhondo izizi sizabwino ngakhale timazisatirabe kuti popeza zikuchitika, let's follow komano there is always a lot of suffering. Irani nayonso yaphulitsa ku Israel nakamba ma updates amamawaja nakamba nditu kuti ma drones komanso ma missiles kuchokera ku Irani alowa nditu mu Israel ku Tel Aviv, alowa ndi madera ena ndi ena katikati nditu ma Tel Aviv, ndipo anthu ku Israel nawonso akuvutika nditu masiku 12 akwana, ena akugona banja because sangagone manyumba mwawo chifukwa choti masairizi amakhala kulira nthawi zonse, so they have to run away kukagona banja and maskulu ngotseka, ana sakupitanso maskulu and you can imagine kuti 2 weeks ziziyandikira 2 weeks ana amene wali mmakomo ndi makolo to take care of them. Kuchokera kumenepo Iran yapanganso ataki ma neighbors yake Kuwait, Qatar, Bahrain and mwina mwaonanso drone itapanga ataki high rise building. Drone zija zomwe manena kuti Iran nthawi zina imapitisa madrone ake amakhala lightweight pali drone yomwe inapita mu high rise building, mwina mnaona apartment imodzi mayaka moto. It's not like extensive damage komano pa apartment imodzi mu high rise building and padakali pano moto umene wazimisidwa. That was a drone attack yomwe inachitika ku Dubai anyway. And ku Dubai inonso pano they have been affected heavily chifukwa ma foreigners maziwa kuti that was an international city. Ma foreigners, ma company ambiri, ma financial institutions and financial businesses ali kumene kucha ambiri atseka ambiri ayamba kuthawako kusamukako kaye kuti it's not safe and maiko ena atulutsa nzika zawo. So it's affecting into the whole of the Middle East. Monga ndakamba kale mafuta akwera mitengo chifukwa cha maataki amene anachitika dzulo. Tinakamba mu updates amamawa kuti ku Strait of Hormuz unapangidwa maataki a mastima atatu onyamula mafuta and akuti mafuta amene atayika pophulitsa mastima amene aja atatu ndi pafupifupi $100 million pa mastima amene aja. Value yake $100 million. That's a lot of money mafuta. And apart from mastima atatu amene anapangidwa ataki ku Strait of Hormuz, enanso awiri ina yomwe is flagged with American flag ya apangidwa ataki komano ku territorial waters za dziko la Iraq. So sizinali ku Iran yayi, sizinali ku Strait of Hormuz komano sizinali ku Iraq, kumene ku mastima awiri so apangidwa ataki ndi ma drone iso. Together mastima amene apangidwa ataki dzulo ndi 5. Matanka, ma super tankers amanyamula mafuta 5. Because of this, mitengo ya mafuta crude oil
yakweraso kuposera pa $100 per barrel. Tinagamba kuti itakwera kufika pa kudusa pa $100, Donald Trump anazalengeza kuti nkhondo ikuta iya nkhondo ikuta pompano and chifukwa cha zimene analengeza zija mafuta aja anakhala ngati anatsika chifukwa anthu amayembekeza kuti okay speculation kuti nkhondo ikuta nde tisambe kudulisa mafuta, komano chifukwa cha zomwe zachitika mafuta akweraso. Maiko olemera kwambiri amene amasunga mafuta, nakamba kale kuti maiko olemera amene amasunga mafuta amati ma strategic reserves amasunga mafuta ambiri, apanga promise kuti apanga release mafuta ndipo ayamba kupanga release lero mafuta kugulisa kuyika pansika, ndicho linga choti mafuta asasowe pansika. Komabe ngakhale apanga release mitengo ya mafuta sinatsike, idakali yokwerabe, so it's affecting people. Talking about Donald Trump ku America kumeneko kuli chisankho, ndinanena kale kuti kuli chisankho chimene chikubwera, and ngati Donald Trump amayamba nkhondo iyi ndicho linga chotenda kuti apeze moralo awine chisankho, zinthu zija zikuoneka ngati zikumpangira backfire chifukwa nkhondo iyi sili popular yayi. It's one of the most unpopular wars started by any American president. So padakali pano opposition ku nkhondo iyi kuchuluka, and opposition ina ikuchokera ku chipande chake chomwecho, zamveka kale kuti wasiyana maganizo ndi vice president wake JD Vance, and yakulankhula zinthu zopangana contradict. Iyeyo so akuhangana kunongoneza anthu kuti ayi titulukako koma iye kupite asilikali athu akalowe pa ground iye chifukwa chonena kuti alephera kubweretsa regime change. Zimene nanena mamawa zonena kuti goal yawo yonena kuti asinthe ulamuliro wa ku Iran, ayikeko iwo president kuti azimvana naye azipanga zawo zakanika, so they will end the war, koma apezekabe kuti tsogoleri wa nyowani wa dziko la Iran sinzawo yayi. Ndiyeno they will sit back to say what have we done, chifukwa mwinaso amene akubwera yatha kukhala more hardline than amene mwanchotsayo yetu. So this is where it is. Palibepo mungandanena kuti any dramatic breaking news zikachitika ine ndikuwuzani, komano padakali pano that's the state of affairs. Stay blessed. Masana abwino. Ndine Nesta the Black Teacher. Peace.